thotna nopna tomno khat hong ngaihsak un la. Paunak Lai Siangtho a lian 29, a neu 18na ah, "Where there's no vision, the people perish." Ngimna nei lo mite kisia hi. Vision nei lo na mun, om lo na mun a mite kisia hi ci hi. Zomite i khantoh nadingin, tua sangin i gamlat pai zawh nadingin, i sangkah zawh nadingin, i thuk lut zawh nadingin, Topa adingin i mapanna ah i lawhcin zawh nadingin, mite tawh liangko kimin ah na i sep theih nadingin ah, i matut nadingin, i mavan nadingin ah kong deihsak thu nam thum nam li tawh hong hanthawn nuam ing. A masa penpen in ah, a khangto nuam bangzah i om hiam cih mu nuam ing ei. Tua ka dinmun ah dinkhawl nuam keng. Tua ka dinmun panin ah maban zom in ah tua sang a gamla zaw, a sang zaw mun ah kahto nuam ing a ci teng khut lap sin ua le. Lungdam mahmah ei, Topa'n thupha pia ta hen. America gam ah hong tung Zomite tam veipi mun tampi tak ah dotna nei hi. Ka dot thu nih hong gen ning. America nong tun cit ciangin ah, nong tun ma-a na lamet tawh bangci na sa hiam? Nong tun ma na ngaihsut sangin ah America thupi na sa zaw hiam? Kibang na sa lel hiam? Lel tak a maw ci-in ah thupi na sa kei zaw hiam ci ka dot ciangin, hong tungtung pawlkhat in ah America ka upmawh sang thupi kei zaw hong ci uh hi. Kei dawnkikna ah America a thupi loh mana a thupi sa lo zong hi kha thei ni teh. Tua sangin ah America a thupina mu kha nai lo, ciam kha nai lo, thei kha nai lo ahih manin ah America a thupi lam thei loin thupi sa lo hi sa kha ding hi hang ci-in ah ka na gen zel hi. Ei mite kiangah America nong tun na lung a dam hiam, lungdam teh khut lam ka ci vekpi in khut kilam a. America hong tunpih Topa tungah lung a dam hiam ka ci ciang lungdamna khut lam in khut beng uh hi. Tua leh America tung cih ciang bek tawh dinkhawl in, tua na dinmun panin theih beh lo, nei beh lo, khantoh beh loin, tua na dinmun lian ah America tung cih ciang lel tawh a dinkhawl ding lecin na lung a kim ding hiam ka cih ciangin a tamzaw in lungkim kei ning ci hi. Ka dawnkikna, na lungkim loh manin ka lungdam hi ci ka hi ve. Tua dinmun ah dinkhawl sawm loin ah manawt sawm na hih manin, mainawt sawm na hih manin, tua na dinmun tawh lungkim lo na hih manin ah lungkim huai sa hi. Bang hang hiam cih leh leitung nuntakna pen Lai Siangtho sungah ei pen khualzin bang hi hang ci a, tu-in ah a zinzin lai, manawh khat nei a pai lai i hih manin ah, tua i dinmun ah dinkhawl lo ding hang a, khual bus tawh lam pai bang hi leng gei sung tung nai loin ah mattai khat a tung i pan ahih manin, tua na mattai tunna tawh lungkim loin ah gei sung na tun dong, lam tawp na tun dong manawh sawm na hih manin, lametna tawh nungta Zomite kong muh ciangin ka lungdam hi ci-in ah hanthotna ka pia thei zel hi. Vision ngimna nei lopi in ah i nuntak ciangin phamawhsak kinei loin ah, i gei-ah om peuh i khut hi sawk khakkhak kisawk in ah, bangmah sep kician nei loin ah i hun mawk beisak hi hang. A ngimna kician i neih ciangin ah, ka ngimna tua mun hi a, ka tun mateng ci-in ah, tua ngimna i tun ding lametna le lawpna in ah hong thahatsak in, ngimna kician nei lote pen manawtna kician nei loin, ngimna kician i neih kil, i neih sinsen a le tua ngimna kician bulphuh a i kalsuan ciangin kilammang loin ah, kilamzang in ah ma kitun thei hi. Tua manin ah nang nuntakna Pasian, Topa Pasian in ah, Jeremiah a lian 29 a neu 11na sungah, note siat nading ahi lo, note hoih nadingin ah geelna hoih ka neih lam kei bekin ka thei hi ci. Ka nung hong zui un la. Jeremiah a lian 29, a neu 11. Note kisiat nading hi lo, note hoih nadingin geelna hoih ka neih lam kei bekin ka thei hi. Amen. Eite adingah a sia hong geelsak ngei lo vantungah i Pa Pasian in ah nang le kei adingin na hoih hong geelsak ahih lam phawk masa ni. Leitungah lungnuntak a nungta dingin i piang kei a, hong piangsakpa a nungta, a nungta Pasian adinga a nungta kik in Pasian hong bawlte i hih manin, i ngimna ah tu laitakah ka lungsim a om thu khat pen, leitungah mi lungkim penpente pen a hau pen, a pil pen, a siam pente hi lo a, Pasian koihna munah om a, Pasian sawlna a semte kana lungkim mimal om lo hi. Amen. Kha veng gen lai ning. Leitungah a lungkim penpen mite in ah Pasian koihna mun a om a, Pasian sawlna a semte a lungkim pente ahi hi. Tua dingin Topa'n mal khat ciat thupha hong pia ta hen. Pasian in nang a dingin a geelna hoih hong neihsak a, ahi zongin mihing khat le khat a dingah hong geelsak, hong ngimsak kibang lo hi. Nang a dingah Pasian hong geelsak le kei a dingah hong geelsak mun kibang lo kha ding a, tua ahih manin Pasian in kei bang talent hong pia hiam, bang kivakna hong pia hiam cih i theih ding nak thupi mahmah hi. Ei kivakna thei i theih loh ciangin ei mun lo ding pi-a kiom kha a, mi mun kila a, ei mun pen hawm ahih manin kilawhcing kidaupai thei lo ahih manin na mun ding thei inla na mun la in cih a nihna gen nuam ka hi hi. Know your strength, know your talents. Pasian in nang a dingin, mimal a dingin ah hong piak kivakna le veina bang hiam cih Topa mah dongin ah, Pa aw, hih leitung ka nuntak sungin ah bang dingin hong deih na hiam? Bang sem dingin hong deih na hiam? Bang lampi tawn dingin deih na hiam ci-in ah hong piangsak Pa Pasian in nang hong piansak lai-ah a geelna, a ngimna hong piangsak Pa mah dongin ah kihilhsak lecin lam khial ngei lo ding na hi hi. Ahih manin ah na kivak lopi sep sawm kei inla, Pasian hong piak na kivakna mah a picin nadingin ah hanciam in. Thumna ah, i sep nop a tam mahmah hangin i sep theih tawm mahmah ahih manin na khempeuh sem siam khin lo ahih manin ah Pasian hong piak kivakna lai mah na zuih khak a, na focus lecin hi. Gentehna in ah bawlung zuih siam mahmah khat in ah kimawl siam ka hih ciangin ah ci-in ah kimawlna namkim siam kim sawm leh bangmah siam nei mel lo ding hi. Ukhaute pen gamla tun lo hi. Ukhau i hih ta zongin ah i focus khat nei in ah i bulphuh khat om a, tua i bulphuh i kivakna pen lian mah ah i hun pia in, i thatangte pia in ah na i sep leh kilawhcing hi cih zong thumna gen nuam ing. Lina, bang zahtakin na pil na siam na hat zongin sikan na neih kei leh gamla tung lo ding hi teh. Pawlkhat bang music siam deuhdeuh ei gam sungah siamkhe mahmah napi in ah zu hai lua ahih manin a bau ah kisia in bangmah lo ah a mangthang mi tampi tak mu khin hi hang. Bang zahtakin na pil na siam na hat zongin ah, na kivak zongin ah sikan na neih kei leh, discipline na neih kei leh gamla tun lo ding hi teh. Tua Pasian hong piak na pil na siamna pen sikan nei takin ah lup hun dingin lumin, thawh hun dingin tho in, nekhuaite ne in, nekhuai lote ne loin, a sia pelin Pasian mai zongin ah na kalsuan a, sikan nei takin na nuntak leh Pasian in na kivakna hong lawhcinpih in, a lawhcing a daupai na hi ding hi. Ngana ah, mi tawh kipawl theihna na neih kei leh a tangtat mite leitungah a gualzo khat zong om lo hi. A masa penpen kei kia hatna tawh ei ciang tung ka hi kei a, a masa penpen in ah a nungta Pasian in kei hong bawl manin ah hih ciang tung ka hi hi. Hong ompih man hih ciang Pasian hangin hih ciang tung ka hi. Nihna ah ka pianna ka tunnu in ah ama gil sungah kha kua sung hong pai in, ka suah khit ciangin ah a nawi zu tawh hong vak in ah, a duh zong ne ngam loin, ihmut kham loin ah ka kah ciang kei hong kem hong khoi hong vak in ah, ka tunnu i panpihna makaihna tawh hih ciang tung ka hi a. Thumna ah, ka tunnu in ah, ka pianna ka nu in ah kei nawi zu tawh hong vak a, hong kep hong khoi tete ning in ah, ka pianna ka pa in guhtui kang liang in ah, lo kho in, sum zong in ah, innkuan hong vakna hangin ah hih ciang a tung ka hi. Lina, ka pianpih ka laigui zawhpih u le naute in ah an nek sia ding a kipan tha hong gual in, hong hanthawn in ah, ka hat loh ciang kei, ka thanem ciang tha hong pia in, ka lamkhelh ciang lam man hong tawpih in ah, ka pianpih ka u ka naute i panpihna tawh hih ciang tung ka hi hi. A ngana ah, ka veng ka paam, ka lawm ka gual, ka sangkahpihte i panpihna tawh hih ciang tung ka hi hi. A gukna ah, ABC nangawn ka theih nai loh lai in ah, kei lai hong hilh sianu siapa tampi takte in ah a theihna hong hopsawnna maw, mi tampite in ah ka nuntakna a pil a siam hong hopsawn, hong pattahna hang a hih ciang tung ka hi hi. A nungta Pasian theihsa piang ka hi kei a, a nungta Pasian ka theih, ka neih, ka zuih, ka upmuan theih nadingin Sunday school hong hilh sianu siapate a kipan pawlpi upate, pastorte, evangelistte, mi tampi takin Pasian thu hong mop uh, hong genpihna uh tawh hih ciang tung ka hi hi. Ahih manin ah khat kia gualzo matun kiom ngei lo a leitungah, a nungta Pasian tawh limtaka kizom a, mihing dangte tawh a kizom thei, a kizom siam, mi tawh a kipawl theite a gualzote ahi hi. A tawpna penpen ah thupha in ah zawi tawna hong pai ahi hi. Pasian kiang pan hong pai thupha in ah Pasian tawh i kizopna lampi, Pasian tawh i kizopna zawi zui in ah tawn in ah hong pai ahih manin, Pasian tawh i kizopna zawi tuizawl a khaktan thei mawhna a kipanin, uplona a kipan, thadahna a kipanin ah a khaktan thei khempeuh Pasian tha tawh a hemkhia in na nuntak le na nuntakna a gualzo a matun mimal na hi ding hi. America te leitung upa hih zah donga a daupaina uh, a hauhna uh, a pil a siamna uh a hang America te i ngeina bulpi thum. Tuate in ah bang hiam cih leh khatna perseverance, cihtakna. America te pen lungkia thei lo. Guallel ngei lo hi lo in ah lungkia lo. Mangkangte pau dah khat ka nuan zui un la, a gualzote lungkia ngei lo a, a lungkiate gualzo ngei lo hi. Na nuntakna na gualzo nop leh cihtak sawm in. Haksatna tuak mah ding hi hang. Guallel hun om mah ding, lungkia ngiat lo ding. I puk leh thokik ding. Amen. Kei hih ciang ka tun hangin ah, tan 10 kum 3 ka huan ciangah a hong pan khat hi. Tan 10 kum 1na huan kia. Kum 2na huan leuleu, kia leuleu. Kum 3na kah a pualam pan. Lawmten college kah hong sa. Nang kum bangzahna ci, kum 3na. Amah college kum 3na hong sa. Bang major a cih mah deuh a hualam kan zel, taisan zel. Kei pil khol lo, a yang lungkia thei lo kei pen. Lungkia thei ngiat lo. Tuni a ka gualzawh kei leh zing ciang zo ding. Zing ciang ka zawh kei leh thai ciang zo ding. Thai ciang ka zawh kei leh thai khat ciang. Lungkia thei lo tua pen kei mi tawh ka kilamdan dan khat ci ni. Tua pen America te na nei khat ci ciat hi. America ka tun ma pek a ka nuntakpih khat hi na. Lungkia thei lo na. Nihna hard work. Nasep thanuam ngiat, thadah vet lo. Mangkangte le thadahte pen mudah uh hi. Mangkangte le bang? A thadahte mudah maw, dah ni ei maw. Ina, nasep cih pen amau vang a nei ngiat, nasemten vang. Puansawp ahi zong, nimphiat ahi phial zong a, nasem limlim pen amau vang nei. Gong yu ahi ve nasep hi mema. Tua pen Mangkangte khantohna pen thanuam ngiat uh. A gualzo i cihte pen a thanuamte hi. A cih taka lungkia thei lote a thumna, lametna tawh nungta hi. One, perseverance, hard work, hope. America te pen lametna tawh nungta ngiat hi ci hi. Tua dinmun a om suak lo ding. Leitung bei nai lo hi ven. Zing ciang pen tuni sang pil zaw ding. Zing ciang tuni sang gualzo zaw ding ci-in ah lametna tawh a nungta ngiat ahih manin. Khatna, cihtakna, nihna bang? Nasep hanciamna, thumna ah lametna tawh nuntakna. Tua a thumin khat vei ci kik ni. America te i khantohna a hang thupi pen thumte. Khatna bang ai ta? Cihtakna, nihna ah nasep hahkatna, thumna ah lungdam ei. Tua teng a nuntakpih dingin Topa'n thupha pia ta hen. Lungdam.